Eldgosið í Meradölum er í andaslitrunum. Ekkert gýs úr stærri gígnum en kraumar aðeins í þeim minni. Enn vantar nokkuð upp á að markmið Íslands í loftslagsmálum náist án þess að áætlanir verði endurskoðaðar, samkvæmt nýrri stöðuskýrslu. Formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands segir að ríkisstjórnin hafi dregið að setja skýr markmið. Hætta er á hlaupi úr lóni við Langjökul, jafnvel næstu daga. Ekki er mikil hætta í byggð. Aukin hætta er á jökulhlaupum af völdum loftslagsbreytinga, segir jöklafræðingur. Úkraínuher virðist halda áfram sókn á Krímskaga. Rússnesk stjórnvöld segjast hafa skotið niður úkraínskan dróna nærri höfuðstöðum Svartahafsflota rússneska hersins í borginni Sevastopol í morgun. Menningarnótt er haldin hátíðleg í dag í 27. sinn eftir 2 ára hlé og fjölmargir hafa sótt þá hátt í 400 viðburði sem í boði eru. 8000 hlupu mislangar vegalengdir í Reykjavíkurmaraþoninu. Gott kvöld. Eldgosið í Meradölum er hægt og rólega að lognast út af, segir Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðiprófessor. Þetta gos og það í fyrra eru þó bara forsmekkurinn af því sem koma skal. Vísindamenn eru nýkomnir úr Meradölum og sáu lítil gosmerki. Já, við erum ekki við Meradölum, við erum hérna í Öskju og það eru einmitt vísindamenn að ganga frá dótinu sínu sem að voru þarna á staðnum. Og hvað segja þau, Þorvaldur Þórðarson, er gosið dött úr öllum æðum? Ekki alveg ennþá, það svona aðeins kraumar í nyrðri gígnum sem var virkur í gær og fyrir dag, en sá syðri hann er alveg þagnað og svo er ennþá smá hraunlækur sem rennur úr hraunpollinu sem var fyrir vestan gígana í upphafi og það er hún smá læna sem rennur til suðvesturs. Eru einhver von ef ég má orða svo til þess að það opnist gosop annars staðar? Mér finnst þannig svona ólíklegt, ég held að þetta sé nú bara svona hægt og rólega að lognast út af, bæði óróin og eins hérna aflinn í gosinu sjálfu í gígunum. Það er alveg að detta niður þannig að þetta sé alveg ótt að segja við sem komin á það stig að við erum að fara að loka fyrir gos í gígunum, en það er hugsanlegt að hraun halda áfram að flæði upp og flæði þá upp í pollinn og flæði þá bara undir sem sagt, skorpunni sem að þekur hennan poll og þá sjáum við ekki neina virkni. En þá er þetta að sjá ef maður fer á kvöldin einhverja smá glóð? Hugsanlega sjá eitthvað hita líka, já. En hinn möguleikinn alltaf er svo að þetta gos sé raun og veru bara að hætta. Er mikil kvika þarna undir ennþá í þessum gangi? Ég þóra nú ekki að fullyrða hversu mikil kvika er í honum, en það er örugglega talsvert magna kviku sem er bæði í ganginum og eins í geymsluhólfum neðar. Þannig að þetta eldgosatímabil, það er nú bara rétt að hefjast. Og þessi tvö gos sem við erum búin að fá núna, það er eiginlega, hvað ég að segja, bara svona, já, forsmekkurinn? Já, best að segja það bara, forsmekkurinn. Markmið ríkisstjórnarinnar 55% að samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda til 2030, næst að óbreyttu ekki, samkvæmt nýrri stöðuskýrslu verkefnastjórnar í loftslagsmálum, sem kallar eftir því að aðgerða áætlun stjórnvalda verði endurskoðuð. Umhverfis orku og loftslagsráðherra kynnti á ríkisstjórnarfundi í gær nýja stöðuskýrslu verkefnastjórnar aðgerðaáætlun í loftslagsmálum, skila á slíkri skýrslu árlega. Að mati verkefnastjórnar þarf að endurskoða áætlunina, bæta við nýjum aðgerðum eða gefa út nýja, sem felur í sér markmið og aðgerðir mismunandi atvinnugeira og sveitarfélaga. Slíka áætlun þurfa að uppfara eftir þörfum og þá þurfa að skilgreina verklok betur. Í því samhengi er vísað í ályktun loftslagsráðs frá því fyrir sumar, þar sem segir að markmið stjórnvalda samdrátt séu óljós og ófullnægjandi. Núgildandi áætlun samanstendur af 50 verkefnum sem miða því að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda hér á landi. 34 aðgerðir teljast nú í framkvæmd og hafa 4 bæst við frá síðustu stöðuskýrslu, 15 aðgerðir eru í vinnslu og 1 í undirbúningi. Í stjórnarsáttmálanum setti ríkisstjórnin sér markmið 55% að samdrátt í losun frá 2005 til 2030. Talið var að 35% að samdráttur næðist með áætluninni, auk þess alltaf 11% að samdráttur til viðbótar með aðgerðum sem væru enn í mótun. En í stöðuskýrslunni segir að ljóst sé að meira þurfi til að ná 55% að markmiðinu. Það þýður að það er mjög erfitt vegna þess hversu lengi það hefur dregist hjá ríkisstjórninni að setja fram skýr markmið og grípa til þeirra aðgerða sem þarf. Í skýrslunni segir að ekki liggi fyrir hvernig ábyrgð verði skipt milli ríki eftir að Evrópusambandið ákvaða hækka markmiðið samdrátt úr 40% í 55%. Það vantar upp á að Ísland gerir grein fyrir því
hver hlutdeild Íslands á að vera í sameiginlegu markmið Evrópusambandsins. Aðrar þjóðir hafa sett sér svona markmið. Já, allar norrænu þjóðirnar nema við, norður-evrópu þjóðirnar, það er hugsanlega þá Ungverjaland eða Búlgaría sem er ekki klár. Fyrir fyrst þessi loforði í stjórnarsáttmálanum ekki duga til? Þau eru óskýr, skulum við segja, og ekki vantar magnið, það vantar hvort þetta er innan evrópska rammans eða ekki. Árni segir að íslensk stjórnvöld sé búin að hafa 1-2 ár til að ákveða hlutdeild sína. Í skýrslunni segir að mestu tækifærin liggi í orkuskiptum í samgöngum. Tæplega 3 af hverjum 4 nýskráðra fólksbíla voru vistvænir á fyrsta fjórðungu í þessa árs. Einblína þurfi á orkuskiptun í þungaflutningum og vistvænum bílaleigubílum á næstunni. Því þar hafi þróunin verið hægari samanborið við fólksbílana. Hætta er á jökulhlaupi úr Langjökli niður í Borgarfjörðum Hvítá og Svartá. Lónshæð er svipuð og var þegar hljóp fyrir 2 árum. Jöklafræðingur segir að fólk í Húsafelli og Húsafells skógi þurfi einna helst að hafa góðan vara á sér. Það varð ekki ljóst fyrir í vikunni hversu mjög hafði hækkað í Hafrafellslóni á milli Hafrafells og vestanvers Langjökuls. Skýjahula hefur valdið því að myndir bárust ekki fyrr frá gervitunglum. Frá aldamótum hefur jökullinn hörfað og skilið eftir lægð sem fyllist á sumrin af leysingavatni. Vatn úr lóninu hefur náð að þröngva sér undir jökulísinn um 100 metra þykkan og fer 20 kilometra leið þar undir og fer svo í gamlan farveg Svartár. Þaðan fer það svo niður í Hvítá í Borgarfirði og það hafa komið svona dálítið leiðileg hlaup þarna á undanförnum árum. Þann 18. ágúst 2020 hljóp síðast úr Hafrafellslóni. Mikill aur barst þá niður í Hvítá í Borgarfirði og dauður lax fannst 15 metrum frá bökkum árinnar. Er ekki ástandið þannig núna að geti hlaupið bara já, næstu daga, jafnvel? Það er vel hugsanlegt vegna þess að vatnsmagnið í lóninu virðist vera komið í svipaða stöðu og það var í þegar hljóp fyrir eiginlega nákvæmlega 2 árum. Ef að hleypur, hvað hleypur mikið og getur það valdið tjóni? Þetta eru nú ekki stór hlaup, þetta eru svona um 3 milljónir rúmmetra sem að þarna hlaupa fram. Það er svona einna helst að menn verða að hafa góðan vara á sér í Húsafelli og Húsafells skógi. Elmar Snorrason hefur komið fyrir myndavél við brú efst í Húsafells skógi sem varpar ljósmyndum á vefsíðu hans á mínútu fresti. Og þá hefur veðurstofan líka settar upp vatnsæðarmæli sem mun vara við. Er þetta nýr veruleiki sem að vísindamenn eiga við núna að vegna bráðnunar, jökla, loftslagsbreytinga, að þá eru það takast á við aðra vá og þá hugsanlega það sem ekki eru til mælar fyrir? Jú, það er alveg rétt sko og það að jöklarnir hörfa og skilja eftir sig lægðir sem fyllast af leysingavatni, það eykur hættu á jökulhlaupum frá stöðum þar sem að slík hlaup voru ekki þekkt áður og þetta er kannski eitt skýrasta dæmið sem við erum að kynnast núna einmitt þessi árin. Rússnesk stjórnvöld segjast hafa skotið niður ukrainskan dróna í borginni Sevastopol á Krímskaga, nærri höfuðstöðum Svartahafsflota rússneska hersins. Forseti Rússlands samþykkti í gær eftirlitsferð kjarnorkuverið í Zaporizhia. 11 dagar eru síðan friði var raskað á Krímskaga með sprengju árásum á herflugvöll Rússa. Fyrir það var fátítt að Úkraínumenn gerðu gagn árásir á Krímskaga sem rússar innlimuðu árið 2014. En síðustu daga hafa áframborist fregnir af sprengjugný, nú síðast nærri höfuðstöðum Svartahafsflota rússa í borginni Sevastopol. Útram prasnulist, pozavtrakliðis, kakut vrými slyšli hlapok. Причём, ну мы вчера вечером тоже слышали 2 подобных, вот когда гуляли по набережной. Здесь был такой же свойственный характерный хлопок, но непонятно, что это. Ну так напрягаешься несколько от этого звука. Rússnesk stjórnvöld segist hafa skotið niður úkraínskan dróna sem var á sveimi við flotahöfuðstöðurnar í morgun. Þau segja ekkert að óttast og hvetja rússa til að halda rósinni. En Krímskagi er vinsæll sumarleyfisstaður meðal rússa. Vladimir Putin forseti Rússland samþykkti í gærkvöld að heimila óháðum eftirlitsmönnum að heimsækja kjarnorkuverið í Zaporizhia. Rússneski herinn náði þessu stærsta kjarnorkuveri Evrópu í febrúar og síðustu vikur hefur alþjóðasamfélagið lýst þungum áhyggjum í ljósi fregna af endurteknum árásum á svæðinu. Og á sama tíma búa kínverskar hersveitir sig undir leiðangur til Rússlands, þar sem þær taka þátt í heræfingum næstu mánaðamót.
Samband nágrannaríkjanna Kína og Rússlands hefur styrst töluvert í valdatíð Xi Jinping og Vladimir Putin. Ríkin starfa töluvert mikið saman á sviði varnar og öryggismála og innrás Rússa í Úkraínu hefur engu breytt það. Kínversk stjórnvöld hafa ekki viljað fordæma innrásina né beita Rússa nokkrum þvingunar eða refsiaðgerðum. Forseti Kína hefur raunar lýst áhuga því að efla enn samstarf ríkjanna. Landspítalinn ekki á leið í þrot á morgun, segir heilbrigðisráðherra, þótt í óefni stefni til lengri tíma sé ekkert að gert. Til skoðunar sé hvernig fjölga megi nemum í heilbrigðisgreinum. Fjármálaráðherra segir ósanngjarnt að halda því fram að stjórnvöld hafi ekki hlustað á ákall heilbrigðisstarfsfólks. Forstjóri Landspítalans sagði í vikunni að staða spítalans hefði aldrei verið jafn þung og í sumar og yrði ekki brugðist við sem fyrst færi starfsfólk spítalans í þrot. Formaður fagráðs spítalans talaði á sömu nótum, sagði að stjórnvöld þurfi að ákveða hvort heilbrigðisþjónusta eigi að vera hér í fremstu röð eða hvort stefna eigi spítalanum í þrot. Árum saman hafi verið varað við þeirri stöðu sem nú sé komin upp á spítalanum en stjórnvöld hafi ekki hlustað nógu vel. Ég held að sé mjög ósanngjarnt að segja ríkisstjórnin undanfarin ár að þau hafi ekki verið að hlusta. Það er alls ekki í samræmi við raunveruleikann. Hins vegar sjá allir að það er skortur á heilbrigðisstarfsfólki og það setur mjög mikið álag á allt kerfið. Það ekki sér íslenskt vandamál, en við verðum að leita leiða til að bregðast í því. Ef við gerum ekki neitt, þá mun stefna í óefni á næstu áratugum. Spítalinn eru auðvitað ekki í neinu þroti eða að fara í þrot á morgun. Verkefnin séu þó fjölmörg og spítalinn fyrir mikið fyrir að hafa farið í gegnum tveggja ára heimsfaraldur. Þetta eru síendurtekin neyðarköll samt frá spítalanum, bara síðastliðin ár, finnst manni. Finnst þér þetta ganga nógu hratt? Með stórar stefnumótandi ákvarðanir til dæmis að byggja nýjan spítala, skapa úrræði til að mæta breyttri aldurssamsetningu og þá kannski höfum verið of sein að taka stórar ákvarðanir varandi slíka þætti. Eins varðandi mönnunina til að mæta þessari vaxandi eftirspurn sem að fylgir samhliða. Nú sé til skoðunar með spítalanum og Háskóla Íslands hversu mikið þurfi að fjölga nemendum í heilbrigðisgreinum og þá hvernig. Það hefur nú verið fjölgað í hjúkrunarfræði, það verið fjölgað í læknisfræði, ég held að við þurfum að gera miklu meira af því. Allt bendir til þess að skotárásin í Malmö í Svíþjóð í gær hafi verið aftaka á háttsettum manni innan glæpagengis. Á sjötta tímanum í gær var gerð skotárás í verslunarmiðstöðinni Emporia í Malmö. Tvö voru flutt alvarlega særð á sjúkrahús og stuttu síðar greindu sænskir miðlar frá því að 31 árs karlmaður hafi látist af sárum sínum. Á blaðamannafundi í morgun sagði sænska lögreglan að allt benti til þess að hann hafi verið skotmark árásarmannsins. Konan sem enn liggur þungt haldin á sjúkrahúsi en þó ekki í lífshættu er sögð hafa orðið fyrir skoti af tilviljun þegar hún gekk hjá. 15 ára strákur er í haldi lögreglu grunaður verknaðinn og er hann einnig sagður hafa tengsl við glæpagengi. Det är någonting som Malmö och Sverige aldrig kan acceptera. Och när samhället angrips, ja, då ska samhället också försvara sig. Offer och gärningsmän, i alla fall här i Skåne och i Malmö, har ju tenderat att bli yngre och yngre. Och i det här fallet så är det en misstänkt 15-åring. Vad har du för tankar kring det? Vi ser ju en kriminalitet som kryper ner i åldrarna. Vi har ju också precis kommit med ett förslag om att det ska bli kriminellt att rekrytera in ungdomar in i kriminalitet. Och det är klart det skulle kunna betyda någonting. Men vi har ju också förslag om att ytterligare skärpa lagstiftningen kring illegala vapen. Hátt í 400 viðburðir eru í boði á menningarnótt sem var sett fyrir í dag. Hátíðin haldin hátíðlegi 27. skiptið og fjölumargir lögðu leið sína í miðborg Reykjavíkur í dag. Aðvenju hófst dagurinn á Reykjavíkumaraþoni þar sem hátt í 8000 keppendur hlupu mislangar vegalengdir. Tæpar 130 milljónir söfnust í áheitum og renna til ýmissa góðgeramála. Hér kemur einstakur hlaupari fyrir einstakur. Og svo var menningarhátíðin sjálf menningarnóttin sett á Hörputorgi í hádeginu. Ég segi menningarhátíð 2022 hér með setta. Og svo var hver viðburðurinn á fætur öðrum. Thank you.
Herðu, ég nú bara fara að njóta mín. Ekkert flóknar en það. Svo í mig menningu og já. Og þú? Já, við erum að hérna, við bardagasýningar hérna og sýna handverkið okkar og bara það sem við erum að gera í Víkingafélaginu Rimingi. Hvað ert þú búin að vera að gera í dag? Ég byrjaði bara það sem pabbi byrjaði. Og hvar var það? Kjærvaksstöðum. Við ætlum bara að skoða mannlífið og bara sjá hvað borgin hefur eitthvað að bjóða. Við erum að fara beint í salsað. Það er svona aðal atriði hjá okkur, okkur finnst þetta ægilega gaman. Ég er bara að hugsa sirkúsi. Já. En þú, hvað langar þið til að gera í dag? Herru, það er salsað. Það er númer 1, 2 og 3 hér og vonandi dansa meir í kvöld. Þið eru svolítið samtaka í þessu. Hvað vilt þú gera? Sirkus og hoppukastali, held ég. Já. Hvað eru þið búnir að vera að gera í dag á menninganótt? Bara að labba og skoða. Hvað hafið þið séð? Fólk að dansa og það. Svo fóru að skoða víkingana á hann. Víkingasafnið og svo erum komin hingað, nýkomnir niður bæ. Í bílskúr í Stangarholti var haldin bókmenntahátíð alþýðunar. Til að breyta trjám í stríðsmenn og senda þá í orustu. Samtökin Support for Ukraine eða stuðningur við Ukraínu eru heiðusgestir menningarnætur í ár og byggð upp á veitingar í ráðhúsinu. Í dag er menningar í nótt og festival Ukraínu líka. Og tilgangurinn var ekki síður að vekja athygli á aðstæðum flóttafólks frá Ukraínu. Okkar hugmynd var að sína áhættu hvernig hérna okkar indisleg lífi, róleg lífi sem var hérna fyrirstrifi í Ukraínu getur í einu hérna sekundu breyst. Þess vegna þetta er til að sína fyrir fólk og gefa eitthvað tækifæri fyrir til að hugsa hvernig þetta er. Og nú er senni hefjast einn af hápunktum menningarnætur sem eru tónaflóðs tónleikar Rásar 2 við Arnarhól. Og kynnar kvöldsins eru að koma sér fyrir og hita sig upp á sviðinu. Gunnar Dís og Matti, hvað fáum við að sjá eftir? Þið fáum nú að sjá ýmislegt. Það verður hér sannkvöldu tónlistar veistla við Arnarhól. Og eins og þið sjáið þá fólk byrjað að koma sér fyrir á hólnum og mikil stemning. Hann er búið að gusta svolítið hérna í höfuðborginni í dag, en ég hef einhvern veginn grunum að það sé að lægja. Já, það er aðeins að lægja og sólin skín og veðrið er fallegt og það er hlýtt og gott fyrir utan smá gusta rétt. Það verður heldur betur tónleikavisla hérna á Arnarhóli í kvöld. Bríell ætlar að loka tónleikana fyrir flugeldasýningu. Svo er það KK-bandið sem að fagnar 30 ára útgáfu afmæli beinnar leiðar. Unnsteinn stígur á svið, hljómsveitin Flott, Danil, Kusk og Óviti, Gugusar. Þetta verður hörkustemning. Siggi Gunnars, hann verður á sviðinu og ætlar að hitta hólun upp og spila sína DJ tónlist á milli hljómsveita hér í kvöld. Og við Gunnar Dís ætlum að vera í sjónvarpinu þínu og að sjálfsögðu líka á Rás 2. Takk fyrir það, Gunnar Dís og Matti. Við fylgjumst að sjálfsögðu með þessu. En þúsundir komu saman og heiltu nýjan konung Zulu ættbálksins sem var krýndur við Kwakhange Lamangengane höll í Suður-Afríku í dag. Hinn 48 ára Misu Zulu Kasvelithini tók við krúnunni af föður sínum, Goodwill Svelithini Kabeku Zulu, sem ríkti í yfir hálfa öld, en lést í fyrra. Konungur Zulu hefur engin formleg völd í Suður-Afríku, en er áhrifamikill á meðal ættbálksins sem telur 10-12 milljónir manna. Hann er stjórnarformaður í félagi sem ræður yfir stóru landsvæði og samfélagið fær háa upphæð frá skattgreiðendum á ári hverju. Og þá að verðinu. Það dregur úr norðanáttinni og úrkomu næsta sólarhringin. En þó mun úrkomu viðvörunin fyrir strandir og norðland vestra gilda fram á kvöld. Þeir sem ætla að njóta menningarnætur í kvöld ættu að taka með sér úlpuna því að það verður áfram strekkings norðanátt og frekar svalt fram yfir miðnætti. Norðan gola á morgun og léttir við að til en sumstaðar skúrir sunnan til á landinu síðdegis. Hiti alltaf 15 stigum sunnanlands en svalara fyrir norðan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem hún Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld.
Guðni Valur Guðnason var sáttur með 11. sætið í úrslitum kringlukastsins á EM í frjálsíþróttum í gærkvöld. Hann segist þó hafa átt meira inni. Og er hann ekkert kast sem er eitthvað svona yfirburða frábært, sko. Þannig ég á það ennþá inni á stórmóti. Íslandsmeistarar voru krýndir í maraþóni í dag þegar að Reykjavíkur maraþónið fór fram. Vindasamar aðstæður gerðu hlaupurum erfitt fyrir. Breiðablik varð síðasta liði til að tryggja sig í undanúrslit bikarkeppni karla í fótbolta í gærkvöld. Við förum yfir þetta og ýmislegt fleira í íþróttum hér eftir augnablik. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Eldgosið í Meradölum er í anda slitrunum, ekkert gís úr stærri gígnum en kraumar aðeins í þeim minni. En vantar nokkuð upp á að markmið Íslands í loftslagsmálum náist án þess að áætlanir verði endurskoðaðar samkvæmt nýrri stöðuskýrslu. Formaður náttúruverndarsamtaka Íslands segir að ríkisstjórnin hafi dregið að setja skýr markmið. Hætta er á hlaupi úr lóni við Langjökul jafnvel næstu daga, ekki er mikil hætta í byggð. Aukin hætta er á jökulhlaupum af völdum loftslagsbreytinga segir jöklafræðingur. Úkraínu her virðist halda áfram sókn á Krímskaga. Rússnesk stjórnvöld segjast hafa skotið niður úkraínskan dróna nærri höfuðstöðum Svartahafsflota rússneska hersins í borginni Sevastopol í morgun. Og menninganótt er haldin hátíðleg í dag í 27. sinn eftir 2 ára hlé og fjölmargir hafa sótt þá hátt í 400 viðburði sem í boði eru. 8000 hlupu mislangar vegalengdir í Reykjavíkur marathóninu. Það eru svo lokið hjá okkur í kvöld. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi á Rás 1 klukkan 10 í kvöld en þær falla niður á Rás 2 vegna beinnar útsendingar frá Tónaflóði á Arnarhóli í Reykjavík. Tónaflóð verður líka í beinni útsendingu í sjónvarpi eins og kom fram í fréttatímanum. Vefurinn rú.is er hins vegar uppfærður allan sólarhringin en þessum fréttatíma er lokið verið sæl. Tónaflóð Rásar 2 á menningarnótt. Bein útsending frá stórtónleikum Rásar 2 á Arnarhóli þann 20. ágúst. Framkoma Bríet. KK-band. Unnsteinn. Flott. Gugusar. Kusko óviti. Og Daníl. Ekki missa af tónaflóði Rásar 2 á Arnarhóli. Rás 2. Fyrst og